Noj qab thiab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es nyob li hnub me ntawm no, ces kuv kuj yuav rov qab los nrog ntu me dab neeg Hnub Ua Koos. Nyob li Hnub Ua Koos ntu me ntawm no los kuj yuav yog ntu plaub kiag lawm thiab. Es nyob li Hnub Ua Koos ntu plaub ntawm no, ces kuj yuav muaj ntau lub ntsiab lus tham tau lom zem zoo mloog kawg nkaus li kuv tsoom me phooj ywg sawv daws. Es yog li no, thov coj caw yaum tag nrho kuv tsoom me phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus, txawm hais tias koj nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, es thov lauj zias koj lub me sij hawm los mus koom nrog kuv mloog li ib nyuag pliag zog tom ntej no, es ua tsaug ntau. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum uas Looj Tuam tau rau txoj kev tau tuag ntawd, ces Looj Tuam kuj tau chim siab kawg nkaus li thiab qhov Looj Tuam pab tsis tau Looj Tuam tus dab laug Txawj Kim. Ces Looj Tuam thiaj tau coj Nkauj Kab thiab Looj Tuam tus dab laug Txawj Kim lawv rov qab los mus rau puag tom Looj Tuam tus dab laug Txawj Kim lawv lub zos ntag. Thaum los mus txog rau tom no, ces Looj Tuam tus dab laug tus poj niam kuj tias quaj kawg nkaus li thiab, tiam sis mas Looj Tuam kuj tsis pom qab tias ua li cas, vim rau qhov tias qhov no nws tsis yog raug mob raug ntsaj raug mob raug nkeeg, qhov no nws yog txoj kev ploj kev tuag. Ces txawm tias koj yuav muaj txuj muaj ci siab npaum li cas, koj txawm yuav muaj txuj muaj ci heev npaum li cas, los koj yeej yuav cawm tsis tau tus neeg tuag kom ciaj rov qab los ua neeg. Ces Looj Tuam tsis pom qab ua li cas. Ces nyob rau thaum Looj Tuam lawv coj Looj Tuam tus dab laug Txawj Kim rov qab coj los mus ua dab ua qhua tag ntawd, ces Looj Tuam thiab Nkauj Kab nkawd thiaj li rov qab los mus rau puag tom Looj Tuam lawv zos lawm ntag. Ces nyob rau thaum Looj Tuam thiab Nkauj Kab nkawd rov qab los mus txog ntua rau puag tom zos no xwb ua li cas cov neeg niam txiv leej pej xeem sawv daws mas tuaj mus sib ntsauv zom zaws rau puag pem thawj tswv zos tsev coob li coob xwb ntag. Looj Tuam thiaj li nas qees mus thiab thiaj li mus xauj thiab thiaj li mus saib hais tias ua li cas. Thaum Looj Tuam mus txog ua li cas Looj Tuam tus thawj tswv zos pw nrom pias saum txaj thiab muaj rau ib rab chais khi raws ib txoj xov liab ntsia ntsees ntawm thawj tswv zos caj dab. Ces Looj Tuam thiaj tau noog rau cov neeg zej zog sawv daws hais tias yog ua li cas thawj tswv zos thiaj tau tuag li no. Ces muaj ib tug txiv ntxawm rau ntawd thiaj teb rau Looj Tuam hais tias peb los kuj tsis paub yam nkaus li thiab, tiam sis mas xyov ua li cas nag hmo peb pw pw txog ib tag hmo, ces txawm hnov thawj tswv zos qw ib suab, thiab ua li cas txawm hnov lawv tsev neeg quaj qog qees thiab hu zom zaws hais tias kom mus pab, vim muaj neeg phem nkag los mus rau lawv tsev los mus tua thawj tswv zos lawm. Ces thaum peb khiav mus txog, ces tus neeg phem twb tawm saum ru tsev khiav lawm. Peb yeej tsis paub tias tus neeg phem ntawd yog leej twg. Ces Looj Tuam thiaj li xav xav, Looj Tuam yeej tsis paub hais tias tus neeg phem uas los mus tua thawj tswv zos ntawd yog leej twg. Tiam sis mas tus neeg phem uas los mus tua thawj tswv zos ntawd, ces txawm tsis yog leej twg kiag xwb ntag. Nws txawm yog kiag yawg Tooj Kaim tus xib hwb pov thawj tus tub kiag xwb ntag, uas muaj lub npe hu ua yawg Thoo Xim no. Yawg Thoo Xim no ces txawm yog tus xib hwb pov thawj uas Looj Tuam tau muab tua tuag ntawd tus tub kiag ntag. Ces nyob rau thaum no, Looj Tuam muab tus yawg pov thawj tua tuag tag, ces yawg Thoo Xim kuj tias tau chim kawg nkaus li. Nws twb tuaj mus soj yuav npaj tuaj mus tua Looj Tuam ntau zaus kawg nkaus li lawm, tiam sis mas tsis pom Looj Tuam li, tsuas pom me tub Nuj Koo ib leeg nyob rau hauv tsev xwb. Ces nws thiaj li tau muab me tub Nuj Koo ntes khi thiab coj mus khi rau puag tom nws tsev lawm ntag. Thaum nws tuaj nyas tua tsis tau Looj Tuam, ces nws thiaj li paub hais tias qhov teeb meem uas tshwm sim no ces xub xub tshwm sim los mus ntawm tus thawj tswv zos ua ntej ntag. Ces nws thiaj li npaj tuaj mus nyas muab tus thawj tswv zos no txov ua ntej tso, es tau Looj Tuam los txog nws mam li muab Looj Tuam txov xwb ntag. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no nws thiaj li tau los muab tus thawj tswv zos tua nyob rau hmo ntawd tag xwb. Ces nyob rau thaum tag kis ntawd thaum tav su kiag ntawd, ces Looj Tuam nkawd thiaj li los mus txog ntua rau hauv zos no. Ces thaum Looj Tuam nkawd los mus txog ntua rau hauv zos no, nkawd thiaj li los mus paub li ntawd. Ces Looj Tuam thiaj li ncaj qha los mus rau nram tsev no, ua li cas tsis pom Looj Tuam tus me tub uas yog me tub Nuj Koo lawm ntag. Ces Looj Tuam thiaj li nrhiav zoj zeeg rau ub rau no los yeej tsis pom li lawm ntag. Ces Looj Tuam kuj tias nyuaj siab kawg nkaus li thiab, ho Nkauj Kab kuj tias quaj kawg nkaus li thiab, qhov uas tsis pom me tub Nuj Koo lawm. Vim rau qhov tias me tub Nuj Koo nws tseem yog ib tug me nyuam yaus xwb, Ces Nkauj Kab kuj tias hlub kawg nkaus thiab txhawj kawg nkaus li. Looj Tuam los yeej txhawj kawg nkaus li thiab, vim rau qhov tias me tub Nuj Koos nws tseem me yoo heev li. Looj Tuam yeej tau qhia nws cov txuj ci khawv koob me ntsis thiab qhia me ntsis tes taw rau me tub Nuj Koos lawm, tiam sis mas nws yog ib tug me nyuam yaus xwb. Yog tias cov neeg muaj txuj ci, ces me tub Nuj Koos nws yeej kov tsis yeej li ntawd. Yog tias cov neeg uas tsis muaj txuj ci es los dig ntawd xwb, ces me tub Nuj Koos yeej tsis ntshai ib tug li ntawd. Tiam sis mas cov neeg uas muaj txuj ci thiab txawj txuj ci tes taw li no lawm ces me tub Nuj Koos nws tseem me yau heev, nws lub zog los tsis tau txaus thiab, nws thiaj li kov tsis yeej. Ces Looj Tuam kuj hais tias nyuaj siab kawg nkaus li thiab qhov me tub Nuj Koos raug tus neeg phem no muab ntes mus lawm. Ces nyob rau thaum no, tus neeg phem uas yog Yawg Thooj Xim no thiaj li rov qab yuav npaj tuaj mus soj Looj Tuam ntag. Nyob rau hmo ntawd kiag xwb Looj Tuam yeej ntaus xov xeeb tsis tshua zoo thiab, nws yeej paub hais tias hmo no yuav tsum muaj leej twg tuaj mus nrog Looj Tuam sib kom txuj sib ntaus sib tua xwb ntag. Ces nyob rau hmo no kiag xwb ua li cas Looj Tuam thiab Nkauj Kab nkawd nyuam qhuav pw ib nyuag pliag zog xwb ua li cas, tiam sis hnov Looj Tuam cov nqeeb nrov rhij rhuaj rau ub rau no ntag. Looj Tuam yeej paub kiag hais tias tus neeg phem no yeej yuav npaj tuaj mus txos kuv lawm ntag. Looj Tuam thiaj li hais rau Nkauj Kab hais tias, Nkauj Kab, koj kav tsij pw twj ywm na, koj tsis txhob sawv mus qhov twg, txawm tias koj hnov dab tsi nrov los kav tsij pw twj ywm xwb ntag. Ces Looj Tuam thiaj li tawm plaws noj zoo zoo thiab ev rawv nruab ntaj thiab khiav sab lam rau sab tod, teb plhaw los saum ib tsob ntoo txawb ntua rau saud. Looj Tuam thiaj li saib kiag mus rau saum qaum tsev, ua li cas sawv ntseg ntsees tib tug dub nciab rau saud, thiab ev rawv ib rab ntaj ntawm nws sab tes tua rawv ib rab ntaj kaus liag ntag, thiab thiaj li hais rau Looj Tuam hais tias, Zoo heev, koj yog ntsej muag Looj Tuam ntawm ko, koj cas paub diam lawm yog? Koj cas paub tias kuv tuaj koj cas tawm los mus ntsib kuv cas li ceev xav yog? Koj ntshai tsam koj tuag kawg nkaus li puas yog? Looj Tuam thiaj li teb rau tus yawg Pov Thawj no hais tias, Koj yog ntsej muag ntawm ko koj yog leej twg? Cas koj yuav tuaj mus soj kuv thiab koj yuav tuaj mus muab kuv tus me tub ntes mus lawm? Koj cia li qhia los tam sim no hais tias kuv tus me tub Nuj Koos nyob rau qhov twg. Yog tsis li ntawd ces koj caj dab kawg tu xwb ntag. Tus yawg Pov Thawj uas yog tus yawg Thooj Xim no thiaj li luag luag rau Looj Tuam hais tias, Koj yog ntsej muag ntawm ko, txhob rawm maj ua siab kub kub, koj tus me tub uas yog me tub Nuj Koos ntawd kuv coj mus cia zoo chaw lawm. Kuv yeej yuav tsis cia nws tuag, kuv yeej yuav cia koj tus ntsej muag Looj Tuam ntawm ko tuag ua ntej tso, koj tus ntsej muag kav tsaub ntawd mam li tuag lawv qab. Nyob rau thaum no Looj Tuam npau taws tas zog lawm ntag. Tus yawg Pov Thawj uas yog tus yawg Thooj Xim ntawm no thiaj li tib plhaw saum qaum tsev los mus txawb ntua rau hauv av, thiab thiaj li hais rau Looj Tuam hais tias, Koj yog ntsej muag ntawm ko, cia li nqis saum ntoo ko los tam sim no ntag. Ces Looj Tuam thiaj li tib plhaw saum ntoo txawb ntua tauj rau hauv av, thiab thiaj li taug kev ntsoov ncaj qha mus rau tom tus yawg Pov Thawj uas yog tus yawg Thooj Xim no ntag. Ces Looj Tuam thiaj li hais rau tus yawg Pov Thawj uas yog yawg Thooj Xim no hais tias, Koj yog ntsej muag ntawm ko, koj sim qhia los seb koj muab kuv tus me tub Nuj Koos coj mus kaw rau qhov twg lawm. Yog tias koj tseem tsis qhia los thiab, koj tsis txhob xav hais tias koj yuav dim ntawm thaj chaw no mus kiag li. Ces tus yawg Pov Thawj uas yog tus yawg Thooj Xim thiaj luag luag rau Looj Tuam, thiab thiaj li hais rau Looj Tuam hais tias, Sib txias tso, koj tus me tub kuv coj mus cia zoo chaw lawm, kuv yeej yuav tsis cia nws tuag ua ntej kiag li. Kuv yeej yuav cia koj yog ntsej muag Looj Tuam ko tuag ua ntej tso, koj tus ntsej muag kav tsaub ntawd kuv mam li muab tua tom qab, nws yeej tseem tsis tau lig kiag li. Ces Looj Tuam npau taws vog lawm ntag. Looj Tuam thiaj li hais rau tus yawg Pov Thawj no hais tias, Yog li no koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Looj Tuam thiaj li ya loo tom no mus nqus zog nws lub xeeb ntaus tib teb tom no ntaus fwb mus. Tus yawg Pov Thawj mais tib teb dhau plaws, ua rau Looj Tuam lub ntsej xeeb mus raug tsob ntoo rau ntawm ib sab ntawd tawg txawm lug xwb ntag. Ua rau tus yawg Pov Thawj no ceeb nkaus, nws thiaj li xav kiag rau nws tus kheej hais tias ua li cas Looj Tuam lub xeeb no yuav mus muaj zog tag npaum no, yuav muaj peev xwm ntaus tsob ntoo ntawd tawg ntsoog ntxaws cov ntawd ntag. Ua rau tus yawg Pov Thawj no ceeb nkaus li ntag, nws thiaj li xav kiag rau nws tus kheej hais tias tus nyuag ntsej muag Looj Tuam no nws heev kawg li, rau qhov tias kuv txiv lawv yeej tua tsis yeej nws thiab, xyov zaum no kuv yuav ua li cas kuv thiaj li tua yeej nws. Ces nws kuj yog tias ceeb thiab nyuaj ntshai zog lawm ntag. Ces Looj Tuam thiaj li thau loo rau rab ntaj los mus taw ntshis rau tus yawg Pov Thawj no, thiab thiaj li hais rau tus yawg Pov Thawj no hais tias, Koj cia li qhia los tam sim no xwb ntag, yog tias koj tsis tau xav tuag. Tus yawg Pov Thawj thiaj li ya loo tau tuaj mus, thiab teb teb yuj nrab ntaj kaus liag ntawd fwj tau tuaj mus ntag, ua rau ya tiaj ntees tau tuaj mus xwb ntag. Looj Tuam thiaj li thau Looj Tuam daim ntaj coj los mus laim tib teb ua nws ntsais tsia dawb paug ib qho tawm tsheeb ua nws Looj Tuam daim ntaj cig plaws tuaj mus, ua rau tus yawg Pub Thawj uas yog yawg Thoo Xim nrab ntaj kaus liag tu nrho ob yam ntag, poob ntawm pauj rau hauv av xwb. Looj Tuam thiaj li ya loo tom no mus tsuav tib teb ua rau tus yawg Pub Thawj mais tib teg dhau plaws, ua rau av tawg txais lug ntawm poog tam sim ntawd ntag. Looj Tuam thiaj li rov qab sawv tsees los thiab kis loo ib ntxees, thiab los mus nrog tus Pub Thawj no sib tham ntaj nrov nrib nreeb rau no xwb ntag. Thaum no tus Pub Thawj no kuj tias nyuag ceeb zog thiab, zoo li nws lub zog tshua txaus nrog Looj Tuam sib ntaus sib tua lawm ntag. Nyob rau sij hawm no Looj Tuam saib zoj zoo sij hawm lawm ntag, Looj Tuam thiaj li ya loo tom no mus thiab rho nrab ntaj nkaus tib teb tom no tuaj mus, ua rau tus yawg Pub Thawj uas yog tus yawg Thoo Xim no thiaj li thau loo nrab ntaj coj los mus thaiv tib teb ua rau Looj Tuam rab ntaj tuaj mus nkaug rau tus yawg Thoo Xim no lub rab tav ntaj, muab tus yawg Thoo Xim no laub tib teb mus ti nkaus puag tim ib tsob ntoo ntag, ua rau tus yawg Thoo Xim no mus ti nkaus tim tsob ntoo. Looj Tuam thiaj li nkaug tag nrho Looj Tuam lub zog, xav tib teb ua nws tus yawg Thoo Xim no rab ntaj dam daws ob yam, ua rau tus yawg Thoo Xim teb mais dhau plaws xav nws Looj Tuam rab ntaj ntsia ntsees rab ntoo xav ntawd tuaj, ua rau rab ntoo tawg txaws lug xwb ntag tam sim ntawd. Ua rau Looj Tuam teb thau Looj Tuam rab ntaj ua rau rab ntoo ntawd cia li tej xeeb pleb hauv hauv paus ti nkaus saum ntsis ntag. Tus yawg Pub Thawj no xav kiag hais tias ua cas Looj Tuam rab ntaj ntawd yuav muaj hwj chim tag npaum li. Ntshe zaum no kuv yuav kov tsis yeej nyuag ntsej muag Looj Tuam no lawm ntag, cia kuv khiav ua ntej tso. Tus yawg Pub Thawj tab tom teb yuav luag khiav xwb, Looj Tuam thiaj li ya loo mus tsawv nkaus tus yawg Pub Thawj no lub ntsej tsho, thiab muab tus yawg Pub Thawj no yuj tib teb, tus yawg Pub Thawj no ya mus ntsawm ib lub pob zeb xav ntawd phooj ua tus yawg Pub Thawj no cia li poob ntawm poog rau hauv av ncho pa lug xwb ntag. Lub sij hawm no Looj Tuam tab tom ya loo tom no mus txij nkaus li qab nthab yuav npaj rho Looj Tuam rab ntaj nkaug saud los mus xwb. Ua li cas tiag lub sij hawm ntawd Looj Tuam nyuam qhuav ya txog ntua ib nta xwb, ua li cas hnov ib lub ntsej lub xeeb ya ntawm fwj phooj Looj Tuam hauv siab ua rau Looj Tuam pov rhees ntawm poog swb zog ncho pa lug xwb ntag. Ua cas Looj Tuam maj mam sawv phoj phoj sawv tsees los, ua li cas sawv ntse ntshee ib tug nyob rau saum lub qaum pob zeb ntag, es raws ib rab ntaj thiab ntoo raws lub kaus mom lev, thiab vam raws ib txoj phuam liab, txoj phuam liab mas ya lawm li rau ub rau no xwb ntag. Lub sij hawm ntawd cua tuaj ntxiag ua rau nplooj xyoob nplooj ntoo ya zom zaws lub sij hawm ntawd ntag, ua rau Looj Tuam thiaj li sawv tsees los mus saib seb tus nyuag ntsej muag no yog leej twg ntag. Thaum Looj Tuam sawv kiag los mus saib, ua li cas tus neeg no txawm txawv, thiab Looj Tuam yeej tsis tau kheev pom nws dua dua li. Tus ntawm no ces nws txawm yog tus yawg Poom Laus uas Looj Tuam tau muab tua tuag rau tom ntug kev ntawd tus tij laug kiag ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum uas Looj Tuam tau muab cov poom ntawd tua, ces cov ua dim mus ntawd lawv txawm rov qab mus qhia rau tus yawg Poom Laus no tus tij laug. Ces thaum lawv tuaj txog, ces kuj tau pom tias tus yawg Poom Laus ntawd tau tuag lawm. Ces tus yawg Poom Laus tus tij laug thiaj li npau taws vog ntag, thiaj li raws qab tuaj mus muab Looj Tuam tua pov tseg. Tiam sis mas lub sij hawm caij nyoog thaum uas nws tuaj mus txog rau Looj Tuam lawv zos ntag, ces thaum nws tuaj mus pom Looj Tuam thiab tus yawg Pub Thawj no nkawd sib ntaus sib tua, ces nws txawm tuaj mus nkaum rau pem lub qab pob zeb pem es saib Looj Tuam nkawd sib ntaus sib tua ntag. Thaum uas Looj Tuam tau muab tus yawg Pub Thawj no yuj mus ntsawm lub pob zeb tid ua rau poob ntawm poog rau hauv av, Looj Tuam tab tom dhia tuaj mus nkaug tus yawg Pub Thawj no, ces tus yawg Poom Laus no nws thiaj li npau taws tas zog, nws thiaj li nqus zog nws lub xeeb tswm tib teb tom no tuaj mus ua rau ntawd phooj Looj Tuam, nws Looj Tuam pov rhees ntawm poog swb zog ncho pa lug xwb ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum no tus yawg Poom Laus thiaj teb plhaw mus txawb ntua rau saum pob zeb saud, thiab nws thiaj li thau loo rab ntaj ua rau cig plaws ntsais tsiam xwb ntag. Nyob rau sij hawm caij nyoog thaum no Looj Tuam thiaj li sawv tsees los thiab muab nws rab ntaj coj los txheem kiag sawv tsees los, thiab Looj Tuam thiaj li xav kiag rau Looj Tuam tus kheej hais tias ua li cas tus nyuag ntsej muag no yog leej twg, ua li cas nws rab ntaj yuav muaj hwj chim tag npaum no li. Ces Looj Tuam thiaj li hais rau tus yawg Poom Laus no hais tias koj nyuag ntsej muag ntawm ko koj yog leej twg, ua li cas koj lam tau lam tuaj thaiv kuv hauv kev li no? Ces tus yawg Poom Laus no thiaj li hais rau Looj Tuam hais tias koj nyuag ntsej muag ntawm ko, koj twb tua kuv tus kwv tuag lawm, koj tseem muaj ntsej muag los nug hais tias kuv yog leej twg thiab los? Kuv ces txawm yog tus yawg Poom Laus uas koj muab tua tuag nyob rau tom ntug kev tod tus tij laug kiag ntag. Nyob rau sij hawm no Looj Tuam thiaj li xav kiag tau, Looj Tuam thiaj li tias o, koj nyuag ntsej muag ntawm ko, koj ces txawm yog nyuag ntsej muag Poom Laus siab phem siab lim hiam ntawd tus tij laug kiag ntawd los? Tus yawg Pov Loos thiaj li teb rau Looj Tuam tias, Yog kawg ntag, koj nyuag ntsej muag me quav tav ntawm ko, koj niam heev diam, yog li hnub no kuv yuav muab koj ob yav txha ntawm ko coj los mus log los thaj chaw ntawm no xwb ntag. Tus yawg Pov Loos no ces muaj lub npe hu ua tus yawg Poom Pos Tuam Kem no. Tus yawg Poom Pos Tuam Kem no yog ib tug poom uas tshaj lij tshaj plaws thiab tseem tau rab ntaj zaj dub thiab ntag. Rab ntaj zaj dub ntawm no nws tseem muaj hwj chim loj siab tshaj rab ntaj tooj dub uas Looj Tuam tau tam sim no ntag. Yog li no tus yawg Poom Loos no thiaj li teb plhaw saum pov zeb rau mus txog ntua rau hauv av, thiab thiaj li taw ntshis nws rab ntaj tuaj mus rau Looj Tuam, thiab hais rau Looj Tuam tias, Koj nyuag ntsej muag ntawm ko, hnub no txog koj hnub tuag lawm. Looj Tuam saib zoj ua li cas tus yawg Poom Loos rab ntaj tiam sis ntsais plias ntsais plias thiab cig plaws cig plaws lawm ntag. Lub sij hawm thaum no tus yawg Pov Thawj thiaj li sawv tsees los uas yog yawg Thoom Xim. Yawg Thoom Xim thiaj li luag luag thiab thiaj li hais rau Looj Tuam tias, Koj nyuag ntsej muag ntawm ko, hnub no lub ntuj muaj qhov muag, lub ntuj pab kuv lawm, hnub no ces koj kawg tuag xwb ntag. Tus yawg Poom Loos no thiaj li ya loo tom no tso rab ntaj tsuav tib teb tom tuaj mus, ua rau Looj Tuam thau loo rab ntaj coj los mus thaiv tib teb no rheeb ua Looj Tuam txhos caug ntua, ua rau tus yawg Poom Loos no nias saum no tuaj mus ua rau Looj Tuam txhos caug ntua xwb ntag, ua rau av mas tawg pleb nrees xwb ntag. Lub sij hawm no ua rab ntaj los mus sib tim thiab los mus sib tshiav mas tawm txim liab vog xwb ntag. Tus yawg Poom Loos thiaj li teb tsaug taw ntov phoob Looj Tuam txog Looj Tuam pov rhees ntov poog swb zog, ua rau nco pa lug, ua rau Looj Tuam thiaj li sawv tsees rov qab los ntag. Tus yawg Poom Loos thiaj li ya loo tom no mus, muab rab ntaj coj los mus nkaug tib teb tom tuaj mus, Looj Tuam thiaj li rho Looj Tuam rab ntaj coj los mus thaiv tib teb ua nrov theeb tawm txim liab vog xwb ntag. Lub sij hawm no ua rau xob mas lais pes tsav rau no ho cua mas loj li loj xwb ntag, nplooj xyoob nplooj ntoo mas ya zom zaws. Lub sij hawm no ces Looj Tuam thiaj li tsaug taw ntov phoob tus yawg Poom no xa tus yawg Poom no thim qab los tom ntej li ob peb ruam xwb ntag. Tus yawg Poom no thiaj li plhws hauv siab thiab thiaj li hais rau Looj Tuam hais tias, Koj nyuag ntsej muag ntawm ko, txuj ci nyob nyuag li no xwb, ua li cas koj thiaj li muaj peev xwm tua tau kuv tus kwv kiag? Koj nyuag ntsej muag ntawm ko, hnub no ces yog koj hnub tuag lawm. Looj Tuam nws twb tsis nco qab faj kiag li, ua li cas tus yawg Thoom Xim tam sim ya loo tom tuaj thiab nqus zog nws nruab xeeb tswm tib teb ntov fwj tom tuaj. Looj Tuam nyuam qhuav teb mais dhau plaws xwb, tus yawg Poom Loos tam sim dhia ncaws tib teb ntov pib phoob ua nws Looj Tuam pov rhees ntov poog swb zog ntov, ua rau ncho pa lug. Looj Tuam maj mam sawv, maj mam muab nws rab ntaj coj los mus txheem av maj mam sawv, ua rau Looj Tuam mas ntuav ntshav dub pes nciab rau ntawm qhov ncauj xwb ntag. Ua rau Looj Tuam cia li zoo nkaus li Looj Tuam lub zog tsis tshua txaus rau Looj Tuam lawm ntag. Looj Tuam tsuas yog hais tias maj mam phoj phoj thiab sawv tau rov qab los, thiab thiaj li hais rau tus yawg Poom Loos no hais tias, Koj nyuag ntsej muag ntawm ko, hnub no txawm tias koj yuav tua kuv tuag los kuv yeej yuav tsis tu siab, vim rau qhov kuv yeej ua raws kev ncaj ncees, kuv yeej tsis tau txhob txwm lam tau lam tua koj tus kwv, vim rau qhov tias koj tus kwv nws tuaj mus tos kuv kev, tuaj mus tua kuv pov tseg, kuv thiaj li tau tua nws lawm xwb. Tus yawg Poom Loos thiaj li hais rau Looj Tuam tias, Koj nyuag ntsej muag me ntawm ko, koj tsis txhob hais lus ntau, koj twb yuav tuag tam sim no lawm, koj tseem yuav hais lus ntau ntau dab tsi? Looj Tuam thiaj li thau Looj Tuam rab ntaj ya loo tom no mus, tsuam tib teb tom no tuaj mus, ua rau tus yawg Poom Loos rho rab ntaj coj los mus thaiv tib teb ntov theeb ua tawm txim liab vog ua rau cov txim ntawd ya mus raug tej ntoo tej mas nrov ntiab ntawj xwb ntag. Lub sij hawm ntawd Looj Tuam saib zoj ua cas tus yawg Poom no rab ntaj yuav mus muaj hwj chim loj tag npaum no, ua rau Looj Tuam rab ntaj yeej txiav tsis tu li ntag. Looj Tuam thiaj li xav twj ywm hais tias zaum no ces ntshe kuv yuav swb thiab kuv yuav tuag li no lawm xwb. Ces Looj Tuam thiaj li txhos caug ntua rau hauv av, thiaj li quaj qaws hu kiag lub ntuj hais tias, Lub ntuj, yog hais tias hnub no kuv yog tus neeg kuv ua phem lawm, ces thov kom kuv tau txais txoj kev phem thiab txoj kev ploj kev tuag mus li no. Ho yog hais tias kuv yog tus neeg zoo thiab kuv ua zoo xwb no ces thov lub ntuj nej ho pab kuv thiab. Ces lub sij hawm no xwb ua li cas xob pib laim rias rias thiab ua li cas nag tam sim poob tib tib tauj tam sim ntawd lawm ntag. Looj Tuam thiaj li sawv tsees los, thiaj li muab kiag nws rab ntaj coj los mus hlais kiag nws ib txoj duav siv ntawd tu nrho, coj los mus khi kiag rau ntawm Looj Tuam lub pob kub ntag. Thiab Looj Tuam thiaj li sawv tsees los, muab Looj Tuam rab ntaj coj los mus nyem kiag rau ntawm txhib teg, ua rau Looj Tuam cov ntshav ntws raws rab hniav ntaj liab ploog xwb ntag. Lub sij hawm thaum no Looj Tuam rab ntaj ntsais tsias ntsais tsias txawv txais xob lawm ntag. Ua li cas tus yawg Poom Loos ntsia txawv txawv lawm. Tus yawg Pub Thawj uas yog tus yawg Thoom Xim no thiaj li ya loo tom no mus, tus nqus zog nws nrig tab tom yuav luag ntaus xwb. Tib lub sij hawm caij nyoog kiag thaum ntawd xwb ntag, Looj Tuam thiaj li ya loo tom no mus rho rab ntaj nkaug tib teg ntaus tshuab tus yawg Npuab Thawj no tshab plaws ntag, thiab muab tus yawg Npuab Thawj uas yog yawg Thoom Xim no pum mus nkaug tsob ntoo tib teg ua nws tshab plaws tsob ntoo thiab ua rau tus yawg Npuab Thawj uas yog yawg Thoom Xim no daim vias rau saud. Looj Tuam thiaj li rho Looj Tuam rab ntaj ua rau tus yawg Npuab Thawj no poob ntaus poog rau hauv av ua nws dej txawv lug xwb ntag. Sij hawm ntawd ntuj los nag hlob heev li, ua rau tus yawg Poom Laus no ntsia ntsia, ua li cas Looj Tuam rab ntaj mas ntshav ntws si nqis hav raws rab niag ntaj rau hauv, poob nrov tauj nrov tauj rau hauv av xwb ntag. Ua cas tus yawg Poom Laus ntsia ntsia, Looj Tuam rab ntaj ntsais riam ntsais riam thiab txais xob tuab ntws xwb ntag. Lub sij hawm thaum no tus yawg Poom Laus rab ntaj los yeej ntsais riam ntsais riam ib yam nkaus li xwb ntag. Ces tus yawg Npuab Thawj no thiaj li tau tuag kiag rau ntawm no lawm ntag. Ces Looj Tuam thiaj li tig loo los thiab thiaj li hais rau tus yawg Poom Laus no hais tias, Koj nyuag ntsej muag ntawm ko, hnub no txog koj hnub tuag lawm. Looj Tuam thiaj ya loo tom no mus rho rab ntaj tsuav tib teg tom no tuaj mus, tus yawg Poom Laus thiaj li ya loo tom tuaj thiab rho rab ntaj tuaj mus thaiv tib teg nrov theeb ua nws tawm txim liab vog ua rau nyias thim nyias xwb ntag. Looj Tuam rab ntaj nws yuav muaj hwm cheej tsis loj mus nkaus li tus yawg Poom Laus rab ntaj, ces Looj Tuam rab ntaj yeej thaiv tsis tau tus yawg Poom Laus rab ntaj li ntag. Nkawd dhia tuaj mus sib tsuav sib tua li ib nyuag pliag zoj, muaj li 10 tawm ntag ntag, ua rau Looj Tuam yeej thaiv tsis tshua tau tus yawg Poom Laus no rab ntaj li ntag, vim rau qhov tias tus yawg Poom Laus rab ntaj nws muaj hwm cheej loj tshaj Looj Tuam rab ntaj lawm ob npaug nkaus, ua rau Looj Tuam rab ntaj thiaj li tsis muaj peev xwm yuav los mus thaiv tau tus yawg Poom Laus rab ntaj ntag. Tus yawg Poom Laus thiaj li ya loo tom no mus yuav npaj mus nkaug Looj Tuam ntag, tiam sis mas Looj Tuam thiaj li ya loo tom tuaj thiab rho rab ntaj coj los mus thaiv tib teg los theeb ua nws. Lub sij hawm ntawd Looj Tuam rab ntaj thiaj li txais xob tib teg, xob thiaj tua tib teg no theeb rau Looj Tuam rab ntaj, ua rau Looj Tuam rab ntaj thiaj li cig plaws tam sim ntawd ntag. Looj Tuam thiaj li teb leg Looj Tuam rab ntaj ua nws tawm plaws ib qho cig nplaim dawb paug ntawd fwj mus ntag. Tus yawg Poom Laus thiaj li rho rab ntaj coj los mus thaiv tib teg no theeb ua nws muab tus yawg Poom Laus no laub tib teg ntawd fwj poog ib tsob ntoo ua nws nplooj mas zeeg tshaw xwb ntag. Tus yawg Poom Laus no thiaj rov qab sawv tsees los mus, thiaj thiaj li hais rau Looj Tuam tias, Koj ntsej muag ntawm ko koj niam heev dias yog. Tus yawg Poom Laus thiaj li tig loo ib ntxees thiab laim nws rab ntaj ntawd fwj ua nws cig plaws ib qho dawb paug ntag, ntawd fwj tuaj mus ntag, ua nws ntsais riam dawb paug tuaj mus. Looj Tuam thiaj li teb leg Looj Tuam rab ntaj ua rau ntsais riam dawb paug tuaj mus thiab ntag, ua rau ob qho ntawd tuaj mus sib raug ntawd poog ua nws ncho pa lug xwb ntag. Lub sij hawm no nyias yeej heev xwb nyias li ntag. Yog li thaum no tus yawg Poom Laus thiaj li hais rau Looj Tuam tias, Koj nyuag ntsej muag ntawm ko, koj niam heev diam, zaum no kuv tsis nrog koj ua si lawm ntag. Tus yawg Poom Laus thiaj li nqus zog nws rau xeeb thiab tswm tib teg tom tuaj mus ntawd fwj ntag, ua rau Looj Tuam maim tib teg dhau plaws. Tus yawg Poom Laus thiaj li ceev li ceev tod tuaj nkaug rab ntaj tib teg xav ntawd ruaj Looj Tuam hauv siab ua nws tshab plaws ntag, ua rau Looj Tuam txhos caug ntua thiab tuav nkaus tus yawg Poom Laus rab ntaj thiab ua ntshav tsuag lawm tam sim ntawd, thiab thiaj li hais rau tus yawg Poom Laus no hais tias, Koj nyuag ntsej muag ntawm ko, hnub no txawm hais tias koj tua kuv tuag los koj yeej yuav tsis tau zoo. Tus yawg Poom Laus thiaj li luag luag rau Looj Tuam hais tias, Koj nyuag ntsej muag ntawm ko, xav hais tias yuav heev luaj twg, tiam sis mas thaum kawg nkaus koj kuj raug kuv tus ntawm no muab tua tuag thiab sav, nyuag ntsej muag Looj Tuam quaj qeb ntawm ko. Hnub no tej zaum yeej yuav txog koj hnub tuag lawm ntag. Ces Looj Tuam thiaj li tuav rawv tus yawg Poom Laus rab ntaj thiab thiaj li hais rau lub ntuj tias, Lub ntuj, yog hais tias koj muaj qhov muag pom tiag, thov koj pov hwm pov yawm kuv tus me tub Nuj Koos kom nws tsis txhob raug kev phom sij. Lub sij hawm no Looj Tuam thiaj li tuav nkaus Looj Tuam rab ntaj nkaug tib teg hauv no tuaj mus ntawd ruaj ua nws tus yawg Poom no lub hauv siab tshab plaws thiab ntag, ua rau tus yawg Poom Laus no thiaj li thaub qab nco tom ntej. Looj Tuam thiaj li sawv tsees thiab thau loo tus yawg Poom rab ntaj ntawm Looj Tuam hauv siab ua rau ntshav ruag lawm tam sim ntawd ntag. Looj Tuam thiaj li txhos caug ntua ua rau ntshav ntws si ntawm Looj Tuam hauv siab los mus, ua rau Looj Tuam cia li lub zog me zuj zus yawm zuj zus lawm ntag. Looj Tuam txoj sia ces tsuas hnov yawm zuj zus tuaj mus lawm xwb. Nyob rau thaum no tus yawg Poom Laus ces yeej tseem raug Looj Tuam rab ntaj nkaug rawv thiab nws yeej tseem pheeb rawv rau tim lub hauv paus ntoo tid. Ces Looj Tuam thiaj li ya loo tim no rho rab ntaj ntawd nkaug ib teg ntxiv ntawm tus yawg poom laus ntawd ib sab ntag plab ntawd ntag, xav ntawd ruaj tshab plaws, ua rau tus yawg poom laus ntawd thiaj li tuag kiag rau ntawd ntag. Lub sij hawm thaum no Looj Tuam ces nws yeej paub lawm hais tias nws yeej tsis zoo lawm ntag, nws txoj sia ces yau zuj zus yau zuj zus xwb. Nyob rau thaum no ces xob yeej laim pes tsia rau no, ho xob yeej nthe ti ntwg rau no xwb ntag, ho nag ces los loj li loj xwb ntag, ua rau tej ntawd ces dej li dej xwb. Ces Looj Tuam maj mam phoj los mus zaum ntawm ib tsob qab ntoo, ces nws los mus npau nws txoj sia rau ntawd, thiab nws txawm hais rau lub ntuj hais tias, Lub ntuj, yog hais tias nej muaj kev ncaj ncees tiag tiag, ces txawm hais tias hnub no kuv tuag lawm los thov kom nej tseg kuv tej txuj tej ci nyob nrog kuv rab ntaj, nrog kuv tus me tub Nuj Koos mus kom tag ib sim neej. Ces nyob rau thaum no Looj Tuam thiaj li maj mam phoj phoj, ces Looj Tuam txoj sia txawm yau zuj zus yau zuj zus, ces Looj Tuam txawm cia li tuag thiab cia li vau ntawm plog rau hauv pas dej ua rau dej txawv lug lawm ntag. Lub sij hawm thaum Looj Tuam thiab tus yawg laus poom no nkawd tau tuag rau ntawm tsob qab ntoo no, ces xob mas yeej laim pes tsia rau no xwb ntag, thiab xob thiaj li tua tib teg ntawm tsob ntoo no xa nws saum ntsis ti nkaus rau hauv paus uas nws dub nciab xwb ntag. Ua li cas Nkauj Kab nyuaj nyuaj siab tas zog, Nkauj Kab tsis pom Looj Tuam rov qab los, ces Nkauj Kab thiaj li nyob nyob tos tos ib nyuag pliag zoj ua li cas tsis pom Looj Tuam los. Ces nyob rau tag kis ntawd thaum sawv ntxov kiag xwb ces Nkauj Kab thiaj li tawm tuaj mus saib sab nraum no, ua li cas qhov chaw uas Looj Tuam thiab tus yawg Thoom Xim thiab tus yawg Poom lawv sib ntaus sib tua ntawd mas yeej ntsoog ntxaws rau no xwb ntag. Ua li cas Nkauj Kab ntsia kiag rau tim ib tsob qab ntoo, ua li cas pom Looj Tuam pw tib pob ntsaum pees rau tim lawm xwb ntag. Nkauj Kab thiaj li khiav ceev ceev mus txog ntua rau tim Looj Tuam, Nkauj Kab thiaj li mus hais rau Looj Tuam tias, Looj Tuam, Looj Tuam, Looj Tuam. Los Looj Tuam yeej tsis hnov thiab yeej sawv tsis tau rov qab los mus teb rau Nkauj Kab lawm ntag. Nkauj Kab kuj yog tias quaj quaj kawg nkaus li. Ces nyob rau thaum no Nkauj Kab mam ntsia kiag rau ntawm ib sab, ua li cas Looj Tuam rab ntaj ntsia ntsees rau ntawm tus yawg Poom ntawd lub hauv siab. Tus yawg Poom ntawd los kuj yog tias tuag lawm thiab. Ces Nkauj Kab mam li mus rho loo Looj Tuam rab ntaj ntawm tus yawg Poom ntawd hauv siab los. Nkauj Kab chim siab dhau lawm, Nkauj Kab thiaj li teb txiav ua nws tus yawg laus Poom no lub taub hau tu nrho ntag. Nkauj Kab thiaj li khiav khiav los mus puag nkaus Looj Tuam, thiab thiaj li muab Looj Tuam ev coj los mus tso tom tsev no. Ces Nkauj Kab mam li rov qab tuaj mus nqa Looj Tuam rab ntaj, mam li nqa coj los tso tom tsev no. Ces thaum uas kaj ntug kiag ntawd xwb ces cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws mam li tuaj mus saib. Thaum uas lawv tuaj mus saib ces ua li cas tej ntawd mas ntsoog tag, tej pob zeb daim mas tawg tag li ntag, ho tej av ntawd mas qawj tag tawg pleb nrees li ntag. Ua li cas lawv saib kiag rau tim hauv paus ntoo, ua li cas txawm muaj kiag ib thaub laus uas yog tus yawg laus Poom no pw tib pob rau tid xwb ntag. Ces muaj ib tug yawg thaub laus yeej laus tsawv lawm thiab, ces nws txawm ncaj qha mus txog, ces ua li cas nws txawm pom rab ntaj uas ntsia ntsees rau ntawm tus yawg laus Poom no sab nthab plab ntawd, ces nws txawm muab rho kiag xa ntawd tshuab ua rau ntshav tawm liab vog xwb ntag, ua rau ntshav ntws si. Ces tus yawg laus no coj los mus saib saib tag ntawd, ces tus yawg laus no kuj yog hais rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tias, nej sim nrog kuv saib seb ua cas rab ntaj no txawv txawv, thiab ua li cas rab ntaj no yuav mus txawv tshaj txhua txhua rab ntaj uas kuv tau pom los dua li. Ces cov neeg zej zog sawv daws mam li tuaj mus saib zom zaws, ces ua li cas rab ntaj no yeej dub nciab xwb ntag, dub nciab, ho rab ntaj yeej tig rab ntaj dub nciab tag nrho, tus ko ntaj los mus rau rab ntaj, rab hniav ntaj los yeej dub nciab xwb ntag. Tiam sis mas rab ntaj no nws nkhaus nkhaus tsis tsawv, nws tsis ncaj thiab nws tsis yiag li cov ntaj ib txwm sawv daws siv ntawd ntag. Ces tus yawg laus no thiaj li tsis paub tias rab ntaj yog rab ntaj dab tsi, ces lawv thiaj li nqa rab ntaj no rov qab los mus rau puag pem no lawm xwb. Ces lawv thiaj li sib pab muab tus yawg laus Poom thiab tus yawg thaub uas Thooj Xim no coj mus faus pov tseg lawm xwb. Ces nyob rau thaum no lawv mam li rov qab los mus saib Looj Tuam, ces Looj Tuam yeej tuag lawm tiag tiag li ntag. Thaum Looj Tuam tuag ntawd ces lub ntuj yeej los nag ib hnub nkaus, thiab xob mas yeej laim pes tsia rau ub rau no xwb ntag. Xob kuj tsis tua lawm thiab, tiam sis mas xob yeej laim pes tsia rau ub rau no xwb. Ces nyob rau thaum no Looj Tuam tuag ntawd ces Nkauj Kab kuj yog tias quaj quaj kawg nkaus li thiab. Ces thiaj yuav coj Looj Tuam coj los mus ua dab ua qhua. Thaum uas coj Looj Tuam coj los mus ua dab ua qhua tag ces mam li coj Looj Tuam coj mus pov tseg lawm xwb. Thaum uas yuav coj Looj Tuam mus pov tseg ces Nkauj Kab kuj yog tias quaj quaj kawg nkaus dai lias Looj Tuam xwb, lawv yeej tsis pom qab tias yuav ua li cas, vim rau qhov tias Looj Tuam ces nws yeej tuag lawm tiag tiag, yeej tsis muaj leej twg los mus cawm tau Looj Tuam lawm ntag. Ces nrog thaum Looj Tuam tuag lawm ntawd lawm tag lawm ces Nkauj Kab kuj hais tias pib rov qab los mus nrhiav nws tus me tub uas yog me tub Nuj Koos. Ces nyob rau thaum no lawv yeej tsis paub tias me tub Nuj Koos es ho yog raug leej twg muab txhom mus lawm thiab, es nws ho mus nyob rau qhov twg lawm. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es nyob li Nuj Koos ntu plaub ntawm no, ces kuv dab neeg Hmoob kuj yuav thov muab tham thiab yuav muab piav coj los mus tso tseg li no xwb. Es kuj thov ua tsaug ntau rau tsoom saib tsoom mloog sawv daws nej txhua leej txhua tus uas nej ho pab caum caum nrog kuv mloog thaum pib los mus txog thaum xaus no thiab. Es yog tias leej twg ho nyiam thiab no los kuj ho pab nias like nias share thiab nias tiv tas pub rau kuv dab neeg Hmoob channel thiab. Es yog li no, thov caw cai yaum tag nrho peb tsoom phooj ywg sawv daws los mus nrog kuv mloog nyob rau ntu tsib tom ntej no. Nyob rau ntu tsib tom ntej no ces tseem yuav muaj ntau lub ntsiab lus tham tau lom zem zoo mloog thiab txaus ntshai txaus tu siab kawg nkaus li. Es yog li no peb mam sib ntsib dua nyob rau ntu tsib tom ntej no. Es ua tsaug ntau.